So, baadiŋolu, ka kacaa bula ali ye jaŋ doroŋ, ka moolu saawa la wo diyaamoo bee analyse, ali ye a be faniyaa la wuloo le mu, moolu ye a bula wo la, because i bee ye ɲiŋ ne, Gambiyankoolu bee ye ɲiŋ ne muta ko, niŋ i ka moo tuumi UDP kuwo la Adama Barrow yaa, niŋ a be palaasi wo palaasi to, Adama Barrow be a bondi la jee le. So, puru itolu si chance soto jee. Wo moo siifaalu le ɲiŋ Modou Sawo bula diyaamu la, ko a ka Gambia GTS la director, a ka wo le too tiɲaa, a ka kumalu fo a maŋ meŋ loŋ, ate maŋ wo dookuwo loŋ, rajo dadaalaa niŋ television dadaalaa le mu a ti, a ka tu musoolu la teleelu waafu la, a be rajoolu waafu la, niŋ subaa kumata doroŋ, a ye a bula, a ti naa la suwo kono fo suutoo duutalaa. A musu la cuuraayaa ka mala le fo a ye baŋ mala la, fo a seeroo ye baŋ buŋ kono, woto ko wo la ate ka duŋ naŋ buŋo kono. Janniŋ alimaamoo be a fo la subaa to, salaatul kayrum minan nawmi, wo ka a tara la a ye a la buŋo bula. Wo le ka a loo, a ko ate ka Gambia GTS la director, a ka wo le tiɲaa. President le wo loŋ ite ti, Gambia le wo loŋ ite ti. Dookuulaalu mennu be jee, wolu le wo loŋ ite ti. Wo la kalamutaroo tambita ɲiŋ na le, puru a ye tara, ate ye tara wo palaasoo to, a ka UDP le faasaa jee, i komi ite ka a fo ɲaameŋ. Wo la kalamutaroo tambita wo la le. Ok? So ɲiŋ Modou Sawo maŋ ke feŋ ti fo wandi tele waafoo aniŋ wandi rajo waafoo, aniŋ ka bori a yaa la 24 hours. Montoroo waati 6 a ka wo le soto a la suwo kono. Every 24 hours, 6 hours a ka wo le soto a la suwo kono. 18 hours wo muumeo bee a ka bori a yaa la le. Ɲiŋ moo fuuriŋ, moo kalantaŋ, kaatibaliŋ, dankadeŋ. Moo ka ke kaafiri ti, a be tuubi ka ke silaame ye. Nka moo te ka ke dankadeŋ ye, ka tuubi ka naa ke duwaawudiŋ ye. Moo ka ke kaafiroo ti, a si tuubi a ye ke misilimoo ti. Bari moo buka ke dankadiŋo ti, a ye naa tuubi a ye ke duwaadiŋo ti. Wo le mu Modou Sawo Wellingara ti. A baraka baake, Bakari Njaay, Njaay Jaata Bojang, Konte Jara Sangaranka, Sangarankumba Dankononto, aniŋ Maɲa Daawuleŋ, Mande Mansa, ŋa i fo. Baadiŋolu, niŋ n bota Adama Barrow la kiisatoo kono, Kumbonkoolu be daameŋ, i lafita samaniri kayitoo dadaa la against Badibu. Ka Badibu samani. Kumbonkoolu pareeta ka Badibu samani. Baawo Badibunkoolu niŋ i ye meŋ danka, jamaa bee ka naa biti Kombo le kono. Anduŋ niŋ i naata jee, i buka i deyi, i deŋolu ka tu wala wala la doroŋ. Bari meŋ faŋo ye Kombonkoolu jusoo bondi, fo i lafita kiitiyo wulindi la Badibunkoolu kamma ko niŋ i ye i la moolu meŋ danka, i ka naa biti itolu la Kombo le. I neŋolu ka tu wala wala la jee. Mennu be ko Seni Mane ɲoolu taŋ jee. Badibunka paaniriŋolu, mennu ye a loŋ ko Badibunkoolu ye i danka, i ye i wulindi niŋ tafaɲadi la. Daliiloo doo le be Kuraanoo kono, i ka a fo a ye tafaɲadi. A daliiloo be Badibu le. Badibunka diŋo meŋ maŋ kaati, i fuuta fereŋ. I ka i wulindi ye bo Badibu le, i ka i wulindi niŋ wo aayoolu la, tafaɲadi. Niŋ i ye wo safee. I ye wo niŋ manankaasi soroŋo jakasi, i ye a nasoo kuu, i ye manankaasi soroŋo jaayi fo a jaata, i ye a tuu, i ye a niŋ wo nasoo jakasi, i ye i sinnoo bankoo koo, i ye a niŋ wo fanaŋ jakasi. I ye a bula pataa kono, i ye a fayi foɲoo kono. Ite ka bo Badibu le, ite ka taa sii dulaa doo to. Because dankatoo diŋ buka sii Badibu. Haa. Dankatoo diŋ buka sii Badibu. Niŋ i ye moo wo moo je siiriŋ Badibu bankoo kaŋ, a maŋ i ɲaa faa, i ye i daa bo meŋ na kuwo to loŋ, bari dankatoo nte de. Yoo, i la dankatoo doo meŋ be Kombo Wellingara, i ka a fo meŋ ye Modou Sawo, a ka television niŋ radio le dadaa, a maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee, a ka a moomoo le. Niŋ i ye i la televisionoo samba jee, a be good shape, a ye a sika, a ye a waafu. A ye i faa wuliyaa dinkoo la. Niŋ i ye rajoo samba jee a be good shape, a ye a sika, a ye a waafi, a be good shape. A ye i faa wuliyaa dinkoo la. Wo Modou Sawo wo le wulita. A ko Gambia GTS, Gambia Transport Service la director ka a ci, a ko ate ka wo le tiɲaa daa la, ye a kii puru a ye wo le tiɲaa moo doo meŋ be lafiriŋ wo palaasoo la. Ɲiŋ Modou Sawo ye kumoo meŋ bee fo, niŋ Gambia GTS, Gambia Transport Service la director ma, m bee le ye a moyi audio to. Ko wo le ka UDP sponsor, wolu la ɲiŋ député karte fayi tambi la, a ko ntolu diaspora, UDP diasporankoolu, a ko ntolu maŋ kodi ke. A ko Alhaji Konte aniŋ Kaci, Gambia Transport Service la director, wolu le ye UDP la députéyaa karte fayoo sponsor. Modou Sawo. A naata a fo ko fanaŋ, GTS la bundaa wo bundaa, niŋ kodoo ka duŋ niŋ daameŋ na, a ko director ye UDP-nkoo doroŋ ne ke jee. A ko wo ka UDP-nkoolu dammaa le promote. A ye kuma jamaa le fo because ɲaamaatoo la kumoo kendoo buka wo bee sayinkaŋ noo. Bari Modou Sawo maŋ ke ɲaamaatoo dammaa ti, bari Badibu dankardiŋo le mu. A la wuluulaalu le ye a danka. Hali a la diŋo le mu a ti. Bari ate naata barakantayaa la, a fuuta. Fo a la wuluulaa fuloo fasita a la, ye a danka. Badibunkoo duŋ niŋ i ye a danka Badibu, a ka taa Setulu Kombo le, waraŋ Casamance. Haa. So Modou Sawo, janniŋ i be GTS la taamandiri ɲaalu bee calculate, ite maŋ feŋ wo feŋ loŋ wo dookuwo taamandi ɲaa to, ite maŋ feŋ wo feŋ ne loŋ jee. Jumaa le ye kodoo dii ite la, waraŋ jumaa le ye i jikindi, puru i ye ɲiŋ wuliyaa siifaalu fo, i ye naa puru fo Adama Barrow se wo bondi jee, a ye ate maarii ki jee, wo bi naa muŋ ne ke la ite ye? Bari ite Modou Sawo faŋo le naata naa fo ko, haa, ite faŋo ye a loŋ ne ko Kaci, director GTS, dookuulaa kende baa loŋ kaatu i ko ite faŋo niŋ president diyaamuta le, so president ye a yitandi le ko, haa, GTS la director, a niŋ a maŋ tara parti kiliŋ ɲaa wo ɲaa, bari banku diŋ kendoo le mu, dookuulaa kendoo le mu a ti. Ite kiliŋo le ye wo fo. I ye a je, i ye i la dankatoo dii, i ye a je le. Badibunka diŋo buka muruŋ a la kumoo kooma, niŋ a tara ko i maŋ a danka. Badibunka diŋo meŋ wuluulaa fuloo maŋ a danka, wo ye kumoo meŋ fo, wo buka muruŋ wo ye kooma le. Ite ye ɲiŋ kumoolu meŋ bee fo Kaci ma, the director of GTS. Aniŋ biriŋ moo ye i ɲininkaa, ite ye meŋ fo, ko haa, tooɲaa le mu, haa, moo kende le mu, kaatu ite faŋo niŋ president diyaamuta, president ko i ye ko, haa, GTS la director, niŋ a maŋ tara parti kiliŋ ɲaa wo ɲaa, bari dookuulaa kende le mu, banku diŋ kende le mu. Wo le ye a tinna a ye a tu jee wo palaasoo to. Saayiŋ ite Modou Sawo, Wellingara, Badibunka dankadiŋo. Saayiŋ ite mu muŋ ne moo siifaa ti, ite le kiliŋ ye ɲiŋ kuma fuloo fo? Ite mu muŋ ne siifaa ti? Ite be a tookuyaa la jaŋ de. I maŋ a je wolu be i la buuɲaa kono. I be duniyaa wo, i be alikiyaama wo, i be i la buuɲaa kono. Bari ite doroŋ ne be tara la Gambia kono, i be wuliyaa fo la, i be i la kumoo fo la, i be a faliŋ na. I be moolu la teleelu waafi la, i be i la rajoolu waafi la. Taa moolu la teleelu niŋ i la musoolu la teleelu niŋ i la rajoolu sayindi i ma. Wo le fisiyaata i ko i bi taa Gambia GTS la kuu la topatoo la. Wandi rajoolu be i bulu, wandi teleelu be i bulu. I be i nooma suutoo niŋ tili. I ka bori i yaa la fo suutoo duuta la le, i ka duŋ i la suwo kono. Kaatu i ye wandi teleelu meŋ doroŋ bee waafu, aniŋ wandi rajoolu, ite Modou Sawo Wellingara. Ite meŋ ko ka a ke GTS director, i ko ka wo le tojal, ite be taciriŋ. Modou Sawo, i daa suki. Niŋ musu be i bulu, balafaa wo ye. Niŋ kolomandiŋ be i bulu, balafaa wo ye. Niŋ i ye wo laa wolu ye, ite maŋ buuɲaa meŋ soto, fo wolu si wo soto. Ite lafita i la wuluulaalu la buuɲaa tiɲaa la, wolu ye i danka, i ye i wulindi niŋ tafaɲadi la, i taata sii Kombo Wellingara. Wolu tuta i la buuɲaa kono. Kaatu ite te wolu la buuɲaa tiɲaa la noo. Bari i si i danka, kaatu i maŋ kaati. I fuuta le. Anduŋ i ye i wuluu sila kendoo le kaŋ, i ye i kuluu daajikoo kendoo la, i ye sila kendoo doroŋ ne yitandi i la, i ye i baŋ wuleŋ ke far, because dimba daliliŋo le mu wo ti. I maŋ a je Mandinkoolu ka duwaa ke. Alifaalu ka duwaa fondinkewolu ye ko Ala maa mee la ali ɲaato, Ala maa ali mee la ali nooma. Bari Ala kana ntolu alifaalu korindi ali la, bari alitolu fondinke koorewolu fanaŋ, Ala kana ali badalandi m bulu. Dindiŋolu fanaŋ si a fo Ala maa ali mee la n ɲaato, Ala maa mee la ali nooma, Ala kana ali korindi n na, Ala kana m badalindi ali bulu. Ite keta badali diŋo le ti. Badali diŋo le mu wo ti. Halaali diŋo le mu wo ti. Alifaa kende diŋo le mu wo ti. Bari ite keta diŋ badaliliŋo le ti. Wo le ye a tinna i ye i danka, i ye i wulindi niŋ badibinkoolu la lasiloo meŋ i ka a fo a ye tafaɲadi. Tafaɲadi, niŋ i ye i wulindi wo la, i ka taa le. Banta bente de i ye danta Kombo. Niŋ wo nte i be i faŋ je la Mankaaɲi duu le. Ite diŋ kuruŋ diŋ. Adama Barrow mee la moolu bankumandi la de. Dudu Sano. Doolaara 500,000 meŋ filita, i ko meŋ filita State House. Angale keloo miliyoŋ 20 niŋ feŋ. Adama Barrow ye a sabatindi a faŋ bala State House ka a taa laa ate la. Wo kodoo la filoo, ite ye muŋ ne loŋ jee, upon all i ɲiŋ nuŋ huwo meŋ boko, koɲaa jinka tabaa fulee boŋ footaŋo. Bari a benta i ma le, baawo koɲaa jinkoo le mu wo ti. Ite wo soosoo la, nte maŋ lafi ŋa duŋ wo kono. Bari nuŋo meŋ boko boŋ footaŋo. Dudu Sano. I ye a loŋ i ka a fo le, haa, Pa Modou lafita moolu la character assassinate la le. Bari ite ye Adama Barrow la trust le assassinate jaŋ. Miliyoŋ 20 niŋ feŋ yeemanta State House kono, i maŋ feŋ fo noo a ye jee, doolaaroo 500,000, wo le yeemanta State House kono. Upon all ite ɲiŋ nuŋ huwo be fata ka ɲiriŋ ɲaameŋ. I ɲiŋ foŋo be kebejeriŋ ko sallum baa kotoŋo. I ye Adama Barrow la trust meŋ a ye a soto i to, a ye jikoo meŋ soto i to, ite ye wo le assassinate teŋ. Adama Barrow, Fatou Bah kumandi a fo a ye, ali ye taa court. Kaatu Dudu Sano ye i la trust le assassinate. A maŋ feŋ fo i ye noo i ye ɲiŋ kodoo la kuwo to. A maŋ feŋ fo noo i ye jee. Lamin Cham. Ite ye muŋ ne loŋ ɲiŋ kodoo la kuwo to meŋ yeemanta State House teŋ? I kuŋo boko koli keŋo. Ite ye muŋ ne loŋ jee, i kuŋo boko koli keŋo? I foŋo boko korito duwo. Ite fanaŋ Adama Barrow ye laa meŋ bee ke i la, i ye nendiyaa meŋ bee fo Adama Barrow ye, a la ɲiŋ ɲoŋ kodoo yeemanta ali fee State House kono. Alitolu le be sabatiriŋ jee, kabiriŋ luŋo meŋ na kolusunoo kaɲeeta fo ka tuku bii la, alitolu le be sabatiriŋ jee. Ɲiŋ kodoo, ite fanaŋ maŋ feŋ loŋ jee. Ite fanaŋ ye Adama Barrow la jikoo, i ye a assassinate le. I ye Adama Barrow la trust ɲiŋ assassinate le. Anduŋ, Dudu Sano maŋ lafi character assassination la. Woto niŋ Dudu Sano maŋ lafi character assassination la, woto Dudu Sano maŋ ɲaŋ na lafi la trust assassination la. Anduŋ, ali ye Adama Barrow la trust le assassinate jaŋ. Bari a maŋ banta wo to de. Ali la keebaa Kali Kuntaŋ. Kaatu nte ka a fo la alikaali konte. Bari alikaali kuntaŋ ne mu waraŋ kalaw kuntaŋ. Bari alikaali konte nte. A wo ɲaadaa meŋ be ko niŋ Land Rover ye accident soto. Adama Barrow jikoo meŋ bee ka a la, ate muŋ ne soto noo, a si meŋ fo Adama Barrow ye ɲiŋ doolaa 500,000 la kuwo to, dalasi miliyoŋ 20 niŋ feŋo la kuwo to, meŋ yemanta State House. Ali la ɲiŋ alikaali kuntaŋ, ka n taa fo la alikaali konte, alikaali kuntaŋ noŋ. Ka bo bii la, moo kana a fo a ye kote ko alikaali konte, ko alikaali kuntaŋ noŋ. Konteelu wolu seneyaata le. Konteelu mu mansariŋolu le ti. Konteelu mu, i daa be mandintiyo lelu kono. Mandinkoolu sotota le, mandintiyolu sotota. Konteelu be mandintiyolu lelu kono. Bari alikaali konte mu alikaali kuntaŋ ne ti, a maŋ ke alikaali konte ti, alikaali kuntaŋ ne mu. I maŋ a je, niŋ i ye a ɲaadaa je, i ka a meŋ niŋ a Land Rover ye jala juwo taki. Ate fanaŋ maŋ feŋ wo feŋ soto, a si meŋ fo noo Adama Barrow ɲiŋ daa. Saayiŋ Adama Barrow ye ɲiŋ toro jikoo meŋ soto ko alikaali kuntaŋ na kuwo to. Saayiŋ a ye ɲiŋ jikoo maafaa le baŋ hani kabi ate fanaŋ maŋ dalasi wo fo noo ye ɲiŋ koloo la kuwo to. I ye a je Adama Barrow nte ɲinnu banna noo konti la. Bari, i be feŋ wo feŋ ke la, i be a ke i yere ye. Nte be feŋ wo feŋ ke, n be a ke n yere ye. Gambiyankawo be feŋ wo feŋ ke, u be a ke i yere ye. N ka a luŋ niŋ duŋ, wa a luŋ sintaŋ, an bee be siyaa a duŋ na. An be kaluu le yira ɲoo la, n ka moo kote tili yira moo la. An be kaluu yira ɲogoŋ na, n ka moo kote tili yira moo la de. Moo te moo la karaŋ yele la, moo te moo la karaŋ kasi la. N ko, n be karoo le yitandi la ɲoo la, bari moo buka tiloo yitandi moo la de. Karoo, n ka wo le yitandi ɲoo la, bari moo buka tiloo yitandi moo la. Tiloo be bo la le. Niŋ tiloo bota, moo te a yitandi la moo la. Moo buka moo karandi jeloo la, moo buka moo karandi kumboo la. Mandinkawolu, aw si ɲiŋ muta ka a mara aw yere fee. Ali si ɲiŋ muta, ali ye a mara. Ko, moo buka moo karandi jeloo la, moo buka moo karandi kumboo la. Anduŋ, n ka karoo le yitandi ɲoo la, bari tiloo, moo buka wo yitandi moo la. Anduŋ tili be bo de. Alheka. So, baadiŋ Gambiyankoolu, Adama Barrow, saayiŋ i la wo moolu mennu wulita nuŋ, wo miliyoŋ 669 la kuwo la, itolu maŋ kuwo meŋ keeɲaa loŋ, i kidita defensiroo la, biriŋ kuwo keeɲaa funtita i ye i deyi. Saayiŋ muŋ na i maŋ diyaamu ɲiŋ miliyoŋ 22 la kuwo la, meŋ keta doolaa 500,000 la kuwo la? Ibrahima Sankare, i le, i be mintoo le? Ibrahima Sankare, ana nga, fan nga nekk, sa gémmiñ boobu mel ni lekkati rànq bi nga xam ne raxasuñ ko, ñu bàyyi ko ci biti fanaan fa. Ana nga, loo ma mun a waxal si affaire 500,000 US dollar bi disappear in State House? Ibrahima Sankare, i wo daa meŋ be ko ranka miraŋ kuu baroo. Ite be muŋ ne fo la n ɲe saayiŋ, ɲiŋ doolaaroo 500,000, dalasoo miliyoŋ 20 niŋ feŋo meŋ, i ka a fo a yemanta State House. Ite be muŋ ne fo la n ɲe jee, upon all ye Adama Barrow ye i trust, a ye i bondi America, a ye i samba, a ye i trust, ite taata fo State House. I ka diyaamu a la kuwo la. Fo ite maŋ wo kodoo la, ite fanaŋ maŋ a loŋ a taata daameŋ. Ok. Ibrahima Silla, Information Minister, ite fanaŋ pari parita nuŋ miliyoŋ 669 la kuwo la le nuŋ. I ɲaa kesoo be joloŋ na, a be sayi la i kuŋo kono, i ka a mela yoolu yoolu. I ye a loŋ i maŋ yoolu yoolu loŋ. A be jaŋ ne, a fendiŋ mala katandiŋo la, a ka tara julundiŋo bala, Chinese Dakar dulaa, i ka a waafi dindiŋo ma, i ka a kete ne doroŋ, i ka a saka i bulu kono, niŋ i ye a kete, niŋ i ye i buloo finja teŋ, a ye yuluku duuma, a ye sawuna, i ye a ɲafu, i ye a bula koteke. I ka a fo a ye yoolu yoolu. I ɲaakuloo ka jele wo le ɲaa, tilli baa, tilli bula kiikiyaŋ, i be findiŋ ko niŋ riisi. Saayiŋ ite ye muŋ ne soto i be meŋ fo la ɲiŋ to? Ɲiŋ dollar 500,000 meŋ i ka a fo a ye manta State House. Dalasi miliyoŋ 20 niŋ feŋo. Ite be muŋ ne fo la jee, upon all Adama Barrow laata i la. Ɲiŋ kodoo bee ye manta ɲiŋ dulaa, ite fanaŋ maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee, kodi? Ok. Ite fanaŋ ye paaki kara la. Henry Gomez, ana nga, yow yaay defend-kati Adama Barrow, kaay. Yow laa soxla fii, sa kanam bi niroo ne domodaa bu fanaan. I ɲaadaa meŋ ko duuraŋo meŋ ye i laa, ite Henry Gomez naa. Loo may waxal ci affaire 500,000 US dollar bi ñoo wax ne dafa disappear ci biir State House? Yéen a ne Adama Barrow rek ngeen taxawal ci guddeeg bëccëg. Waaw, ku mu neex, ku mu naqari, da ngeen a pooj paaj. Ndax ni sipax. Sa kanam boobu mel ne domodaa bu fanaan. Loo may wax si xaalis bi? Amuloo si dara. Ndekete yow Adama Barrow lu mu la óolu yëpp, xaalis bu toll nii dafa disappear si biir State House. Yow xamaloo si Adama Barrow dara. Yow demal toog fu na, demal toog na. Henry Gomez, a ɲaadaa be ko duuraŋo meŋ ye i laa. Ate fanaŋ maŋ feŋ wo feŋ loŋ ɲiŋ kodoo la kuwo to. Woto Adama Barrow, ite laata ɲiŋ meŋ bee la. I be fee State House kono. Saayiŋ nafaa mu muŋ ne ti jee, ɲiŋ ɲoŋ kodoo ye manta jee, kiliŋ maŋ feŋ fo noo i ye jee. Siyaka Jaata le, Jaata Njaay, Manka ɲiŋ biro, Jamaican marabout. Ite fanaŋ maŋ feŋ loŋ ɲiŋ kodoo la kuwo to. Jamaican marabout. Fo i maŋ i la Jamaican lasakaaroo ke. A patakula mata kuma fa semo. I maŋ wolu ke, i maŋ wolu ke. Jaata Njaay, Siyaka Jaata. Ite fanaŋ Adama Barrow ye laa meŋ bee ke la, jikoo meŋ bee ke la, ɲiŋ ɲoŋ kodoo ye manta State House. Ite fanaŋ maŋ feŋ wo feŋ loŋ noo jee. Ka Adama Barrow maakoyi ka ɲiŋ kodoo dulaa loketu. Hey! Sehu Mbal. Ite meŋ ko Adama Barrow mu joŋo le ti, wo le ye a tinna ite laa la a kaŋ. Saayiŋ ite faŋo naata soŋ ka Adama Barrow ye joŋ ti. Jondiŋ joŋo le mu ite ti. A munta joŋ ne joŋ ne mu ite ti. I ye a loŋ, you know, duuriŋo la luntaŋo, i ka a fo wo ye ne ko tumarankewo. Bari tumarankewo la luntaŋo, i ka a fo wo ye tuŋari ŋaroo. Duuriŋo la luntaŋo, wo mu tumarankewo le ti. Bari tumarankewo la luntaŋo, wo mu tuŋari ŋaroo le ti. I ye a je ite ko Adama Barrow mu joŋo le ti. Wo le ye a tinna ite te laa la a kaŋ, ko luusonoo waatoo. Bari biriŋ Adama Barrow keta president ti, saayiŋ ite fanaŋ naata ke Adama Barrow ye joŋo ti. So joŋ na joŋ, jondiŋ joŋ. Ite keta wo le ti. I wo daa meŋ be ko niŋ musu kebaariŋolu ye buluu kumbaa loo deke mondoo kaŋ, i ye a wutu jee. Saayiŋ ite fanaŋ be muŋ ne fo la ɲiŋ kono? Ite fanaŋ maŋ feŋ loŋ ɲiŋ kodoo la kuwo to, a ye manta ɲaameŋ. So, alitolu bee be Adama Barrow bala wuliyaa fo la. Alitolu be Adama Barrow bala wuliyaa fo la, ali ka meŋ bee fo a ye tooɲaa nte. A la ɲiŋ kodoo meŋ bee ye manta, alitolu ɲiŋ moo jurumoo meŋ bee be ɲiŋ to, ate kiliŋ ti jee, meŋ ye kodoo keeɲaa loŋ. Kiliŋ ti jee, meŋ ye kodoo keeɲaa loŋ. Wo be ke la noo ɲaadii le? Wo be ke la noo ɲaadii le? Ŋa a miira Adama Barrow, janniŋ i be i la cabinet dissolve la, ɲiŋ moolu bee bayi State House o kono. I ye i nafaa muŋ ne la? I laata i la meŋ na, i la wo lannoo, itolu ye muŋ ne deliver, ite la trust o kono? Ite ye trust, that's your right. Anduŋ wo mu tooɲaa le ti, moo ɲanta laa la noo moo la le. But if you trust somebody, the person have to fulfill your trust. Make sure to deliver what you hope on him. Niŋ i jikita moo la, moo ɲiŋ fanaŋ ɲanta funti la i ye bundaa la, i ye i laa a ma bundaa meŋ to la. Bari i jikita meŋ la, i maŋ funti i ye bundaa la, i ye i laa a ma bundaa meŋ na. Kodoo meŋ ye manta ɲiŋ dulaa to a siyaata de. Anduŋ ite ye a sika Gambia le koto. I maŋ a landi ko. I maŋ a landi ko. I maŋ kuloor kuu hey, Sanoji Konte Koyoti, i maŋ kuloor kuu Hee, hee, hee. Sanoji Konte koyoti, i maŋ kuloor kuu. Hee, Sanoji Konte koyoti, i maŋ kuloor kuu. Hee, hee, hee. Bari niŋ sibinantaŋ juko be ɲaama ɲimoo la. Hee, niŋ sibinantaŋ juko be ɲaama ɲimoo la. Hee, hee, hee. Adama Barrow. Sanoo niŋ i ye a kuloor, ŋa miŋ jiki jee, a ka wuli le. Bari i ye sanoo meŋ kuloor a koyita. Adama Barrow, wo te sanu ti. Wo te sanu ti de. Jukoo la ɲaama ɲimoo mu tiɲaaroo ti, a te bina faliŋ na, a te de wuluu la. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ i ko kodoo le yemanta State House, moolu le ye a taa, wolu le ye a suuɲaa, moo maŋ wo kodoo suuɲaa State House. Niŋ a tara ko kodoo ɲiŋ taata State House, mennu ye a taa, wolu maŋ suuɲaari ke. Suŋo meŋ ye Gambiyankoolu suuɲaa, a taata a maabo dulaa to, kambandiŋolu ye a je jee, i ye a sika i naata a taa. Ɲiŋ ne keta. Adama Barrow le ye Gambia la miliyoŋ 20 niŋ feŋ suuɲaa, meŋ keta doolaaroo 500,000 ti. A ye wo le suuɲaa Gambiyankoolu kuŋ. Fo a ye a bondi keesoolu to baŋ, fo kodoo meŋ bi naa kaŋ Gambia la keesoo to, a kuntuta wo le ɲaato baŋ, a ye a kodi coroosi maata, a naata State House o to. Kaatuŋ, doolaaroo 500,000 ka muŋ ne ɲini Adama Barrow bulu State House? Angale kodoo dalasi miliyoŋ 20 niŋ feŋ a kodimaa ka muŋ ne ɲini Adama Barrow bulu State House? Baawo hani Adama Barrow la minti, i ka a saŋ a ye naŋ. Wo ka muŋ ne ɲini a bulu jee? A ye a bondi Gambia la keesoolu to, waraŋ kodoo meŋ bi naa kaŋ Gambia la keesoo to, a kuntuta wo le ɲaato, a ye a samba State House. Biriŋ a ye a samba State House, m maŋ a loŋ a ye a landi ɲaadii le, bari landi ɲaa fula le si tara a la, meŋ be ɲiŋ kodoo yemandi la. Niŋ kodoo bota motoo le kono ka naa State House o kono, niŋ kodoo filita wo waatoo le kono, Senegal soojaroolu le ye a suuɲaa, mennu be a bala. Bari niŋ kodoo taata le fo a dunta State House o kono, fo bodyguardolu muruta, kodoo naata naa yelemaŋ, Fatou Bah Barrow niŋ a la agentolu meŋ be State House kono, a ka keemaa keeɲaa fo i ye, a be useless riŋ ɲaameŋ, aniŋ a be weak riŋ ɲaameŋ, so i ka a trap ɲaameŋ ka a suuɲaa. Foto Fatou Bah Barrow niŋ a la agentolu, wolu le ye ɲiŋ kodoo yemandi. Bari niŋ Fatou Bah Barrow niŋ a la agentolu le ye ɲiŋ kodoo yemandi, i maŋ Adama Barrow suuɲaa de. Adama Barrow ye Gambia le suuɲaa, a taata a ye a maabo, Fatou Bah Barrow ye a je, a niŋ a la boysolu ye a sika, ye a samba. Niŋ a tara ko a futata State House o kono. Bari niŋ a tara ka bo motoo kono ka duŋ State House o kono, kodoo yelemanta wo le to, Senegal soojaroolu le ye a samba, because Adama Barrow ye Gambia suuɲaa, a ye a ke motoo kono, Senegal soojaroolu naa jiita, ate ka a laata Senegal soojaroolu meŋ na. Ɲiŋ ne kodoo yemandi, a loŋ na, moo maŋ soto meŋ ye a loŋ kodoo taata daameŋ. Woto ate laata ɲinnu meŋ bee la, niŋ wolu ko ate, itelu maŋ ate la moolu ti, i ye ate le kanu, i be ate le defend na, i be a sansaŋ na, i be a kanta la. Muŋ na i maŋ ɲiŋ je? Muŋ na i maŋ ɲiŋ je? Saayiŋ n si naa moolu ɲininkaa, a la moolu mennu diyaamuta nuŋ 669,000 la kuwo to. Muŋ na i maŋ diyaamu ɲiŋ to? Baadiŋ Gambiyankoolu, ka a bo ɲoo to. Janniŋ m bi naa a fo la ali ye ko, baawo n ko ali ye kodoo maŋ suuɲaa State House, anduŋ moo maŋ Adama Barrow la kodoo suuɲaa, bari ŋa a loŋ ne kodoo suuɲaata mintoo le, aniŋ jumaa le ye kodoo ɲiŋ suuɲaa, janniŋ m bi daa wo to bo la ali ye ɲoo to. Baawo ko, Adama Barrow la kodoo le suuɲaata State House. Woto niŋ i ye a je wo fo la, Adama Barrow le ka a maa la kodoo je State House o kono. Adama Barrow la kodoo le filita State House o kono. Adama Barrow ye wo le fo, i be wo le ɲoo ɲininkaa la jee. I be wo le ɲoo ɲininkaa la kenebaa to ɲoo ɲaa la. Bari tonkoŋolu to bundaalu kooma, i be ɲoo tuumu kaŋ. Bari kodoo maŋ je. Saayiŋ Adama Barrow, ŋa a miira ite ye moolu meŋ trust, wolu le be i face State House o kono. Bundaa wo bundaa, niŋ a be State House o kono, kabiriŋ ite la office o to loŋ baŋ, fo First Lady la karoo loŋ baŋ, aniŋ First Family la karoo to, aniŋ waaɲoo to la karoo to, aniŋ security le mennu be jee, aniŋ clerkolu niŋ secretary mennu be jee. Wolu mu moolu lelu ti mennu ye a loŋ ko i laata wolu la, i ye wolu le trust puru i ye tara i bala i la suwo kono. Gambiyankoolu la suwo meŋ i ye a karafee la, wo le mu State House ti. Bankoo la buŋ. I laata ɲinnu mennu la, i ye wolu le ke i bala jee. Saayiŋ dooraaloo 500,000 filita i la ɲiŋ lannamoolu bee kono. Kiliŋ maŋ a fo noo i ye ko, wo kodoo keta mintoo le. Saayiŋ ite laata ɲinnu meŋ bee la, i ye i nafaa muŋ ne la jee, i la lannayaa kono, i niŋ i teema? I la moolu nte. I la moolu nte. Wallahi, niŋ ɲinnu meŋ bee be i bala State House kono, i laata i la le. I la right loŋ puru i ye laa i la. Fine. Bari i ka laa meŋ na, ite laata a la, wo le mu i daŋo ti, i laata a la. Bari puru ka i la lannayaa ɲiŋ, puru ka a timmandi, puru ate fanaŋ ye i la wo lannayaa ɲiŋ timmandi, ka a je ko i laata a la meŋ na a ye ke wo ti. Niŋ moo ye nuŋ wo moo siifaa ti, ɲiŋ doolaaroo miliyoŋ 500,000 te yeemana noo State House kono. Upon all, ite la ɲiŋ lannamoolu meŋ bee be State House o kono. Kabiriŋ a fitara la i la advisor du, waaɲoo kono, security, i la secretary lu, i la clerkolu, i la happumpetoolu, aniŋ i la pajaŋ moofoolu, i la faatamal ɲaɲolu, i la faafarama sandaɲolu, aniŋ i la faraba takaasiɲolu. Ɲinnu bee be i fee jee. Ka taa i la musoo, i la musoo faŋo daa be tara la ɲiŋ kodi kuwo kono, i la Fatou Faraw. I la Fatou Faraw faŋo daa be tara la ɲiŋ kodi kuwo kono le. Kaatu i te a bondi la noo jee. Because ate le mu meseŋ kollewo ti State House o kono. Saayiŋ ite mennu be i fee State House jee, kabiriŋ a Senegal security, fo a Gambia security, fo a another officer, fo ite faŋo la president office, ka taa i la secretary, ka muru i la advisor kaŋ State House floor kono. Dalasi miliyoŋ 20 niŋ feŋ filita jee. Ite la ɲiŋ lannamoolu bee, kiliŋ ti jee meŋ na, meŋ ye i la lannoo ɲiŋ fulfill. Fo a ye a loŋ ɲiŋ kodoo taata daameŋ. I ye a miira ɲinnu mu ite la moolu le ti baŋ? I ye a miira ite laata ɲinnu la ɲaameŋ, i be wo le ɲaama baŋ? Hani, i te wo ɲaama. I te wo ɲaama. Niŋ wo nte i ka ɲiŋ kodoo meŋ na kumoo fo tentiŋ, a te fili noo la jee teŋ. Kiliŋ maŋ a keeɲaa loŋ. Bari jamaa le ye a keeɲaa loŋ jee. Bari wolu mennu ye a keeɲaa loŋ, kiliŋ ti jee, meŋ ye a loŋ ko ite ye lannoo meŋ soto itolu to, itolu be ite wo le ɲaama. Hani, itolu be ite nooma le ka a kuntu kuŋ doroŋ. Ka a kuntu kuŋ doroŋ. Anduŋ i ye ɲiŋ doo meŋ yeemandi teŋ, i maŋ i la kodi suuɲaa, Adama Barrow, i maŋ i la kodi taa. Ɲiŋ faŋo maŋ suuɲaari ke, mennu ye ɲiŋ kodoo taa, i maŋ suuɲaari ke. I maŋ suuɲaari ke. Muŋ ne ye a tinna i maŋ suuɲaaroo ke? A baraka baake n karamoo ma Suware Salum, Jaaxullaa niŋ Jaaxun Salimu, Jaxa Mahidu, Jaxali ka buŋ. Ala ka ali tu buuɲaariŋ, Ala kana ali madooyaa fo ka duniyaa labaŋ. Jaaxayaa mu tiitaralaŋ ne ti de, nka jaaxanka taalibeyaa fanaŋ ye tiitaralaŋ ne ti. Ala ka ali baluu. Ala ka n nabuuɲaa. Ala ka n nadooyaa. Adama Barrow, saayiŋ ŋa tambi woto la, Gambiyankoolu ye woto moyi la, ŋa a fo i ye ɲaameŋ. Baawo n naata Bakary le la, Ala la deemaaroo to, aniŋ Gambiyankoolu la kambeŋo Bakary la kuwo to, hani m be tisoo la, i ka i lamoyi n na tisoo la baake le, sako niŋ m be diyaamoo la. Saayiŋ ŋa naa, diyaamoo meŋ be keriŋ saayiŋ, i ko State House. I ko dalasoo miliyoŋ 20 aniŋ feŋ, wo le filita jee. I ko doolaaroo 500,000, wo le filita jee. Wo doolaaroo 500,000, wo le taata ke miliyoŋ 20 niŋ feŋ ti dalasoo to. I ko wo le filita jee. Bari ŋa a moyi ɲaameŋ ko i ye wo le suuɲaa Adama Barrow koto jee. Jee. Gambiyankoolu. Dalasi miliyoŋ 20 niŋ feŋ. I ka a fo meŋ na ko doolaa 500,000. Ka a filita State House, a maŋ fili State House. A maŋ fili State House. Dalasi miliyoŋ 20 niŋ feŋ be muŋ ne ɲini la State House, fo ka a fo ko a filita jee? Doolaaroo 500,000 be muŋ ne ɲini la State House, fo ka a filita jee a kodimaa? Fo ka a filita jee. State House. Kodi corosimaa ka tara jee. Meŋ keta dalasi miliyoŋ 20 niŋ feŋ, waraŋ doolaaroo 500,000. State House o kono. I ka a filita jee. I ko Adama Barrow la kodoo, i ye wo le suuɲaa a koto State House. Ye Gambiyankoolu. I ye Adama Barrow la kodi jamaa le suuɲaa a koto. Ɲaadi? Nte maŋ kodi wo kodi le je meŋ suuɲaata Adama Barrow bulu State House. Bari ŋa kodoo je a suuɲaata. Bari nte ŋa kodoo je a suuɲaata miŋ to le. Aniŋ jumaa le ye kodoo suuɲaa. Nte bi naa wo fo la le, niŋ ŋa a fo ali, ali be a loŋ na ko kodoo maŋ suuɲaa State House. Anduŋ moo maŋ Adama Barrow la kodi suuɲaa. Bakary ka bo ɲoo to. A baraka baake LD1 Germany, Italy. Adama Barrow. Maybe i la diyaamu la doolu si a fo ko haa, a maŋ Adama Barrow respect because a buka a fo a ye president, a maŋ ke president. A maŋ ke president. Kartewo maŋ fayi a ye puru a ye ke president ti. Gambia diŋolu mennu ɲanta ka kartewo fayi ka Gambia president tomboŋ, wolu maŋ ate tomboŋ ka ke president ti. So nte te a kumandi la president la, bari n te a neŋ na fanaŋ. Bari m be a kacandi la le, feŋ wo feŋ niŋ ŋa a fo a ye nuŋ, niŋ a keta m be a murundi la a kaŋ ne, ko ŋa ɲiŋ fo i ye le nuŋ. M be wo le temboo to. Adama Barrow, i niŋ i la mansakundaa. Ali ko biriŋ ali ye Yaya Jammeh bondi, ali ye account le tara jee, i ka a fo meŋ ye ko National Security Account, waraŋ Personal Security Account le baŋ, m maŋ a fo Special Security Account loŋ. Ali ko kodoo meŋ ka taa nuŋ jee, i ye Yaya Jammeh la ka i muna faŋ a la. Allahu alimun. Fo wo le keta tooɲaa ti baŋ, fo a maŋ ke tooɲaa ti m maŋ a loŋ. Bari ŋene, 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 ŋana, ŋana, ŋana. Ali be a fo la, ali be a ŋunu ŋunu la. Fo tooɲaa loŋ, fo tooɲaa nte, m maŋ a loŋ. Bari ŋene, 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 ŋana, ŋana, ŋana. Yo, Auditor General ko saayiŋ woto wo account o ye close. Wo account o maŋ ke account kende ti. Baawo lannoo maŋ ke jee, tuumuroolu le be jee ko a toolaata meŋ na a buka ke wo kunna. Wo le mu special security account ti, Bari a buka naa ke security kunna. I ko, ali ko ite niŋ Adama Barrow. Ali ko Yaya Jammeh le ka i munafaŋ wo la. Saayiŋ i ko a ye close. A closed. Saayiŋ bari biriŋ i ye i la coalition cabinet foloo dissolve, i ye i bondi. I ye cabinet kutoo samba naŋ jee. I ye i la finance bondi, i ye finance kutoo samba naŋ jee. I niŋ i denta, i ye i yelendi wo accountoo la. Anduŋ auditolu ko a ye soroŋ. A soronta. Ali ye i yelendi a la koteke. Wo too kiliŋo la, bari accountoo la namba yelemata. Saayiŋ wo kuwo naata waaɲaari. Biriŋ wo kuwo waaɲaarita, i la surrogatesoolu, i la ɲepetoolu, i la tembu temboolu, i la baabaalu wulita. Paratatatat. I la Ibrahima Sankare, wo meŋ daa be ko ranka miraŋo, Kuccaa ranka miraŋo meŋ i maŋ a kuu, i ye a fili miraŋ kuu dulaa to, a ye i laa jee, fanoo keta woli, hatiloo boyita a kaŋ, miraŋo santo rankaalu jaata, duuma be ɲikindiŋ, a be namandiŋ, a daa be wo le ɲaama, Ibrahima Sankare. A ko kodoo kono, Ousainou Darboe faŋo la padiyomolu joota jee le, fenkolu joota jee. Bari n ko, i maŋ a fo mu wo kodoo joota jumaalu le yaa. Jumaalu le accountoo yele kuu, jumaalu la sayinoo be jee. I la Ibrahima Silla, information minister, wulita wo ɲaa kulubaa ko bukololoŋo tilibula ciiciyaŋ. A be findiŋ ko niŋ reesi. A fanaŋ ye a bee kalabu kalabu ɲoo kono, moo maŋ meŋ kunna feŋ loŋ. Bari biriŋ Ahmad Sanneh ko saayiŋ investigation ye wuli, jumaalu le la sayinoo be wo accountoo to, kuwolu yelemata. Woto Adama Barrow, ite ɲanta a loŋ na ko ŋa meŋ fo i ye ko ɲinnu mu financial manipulator le ti. Wolu le mu ti. I maŋ a je sabankoolu la maanoo. Saba. I ka a fo tundoo meŋ ye saba. Wo a dammaa le mu sabaa ti duniyaa kono, fo Libya. Afrika bee kono, sabaa mu kiliŋ ti le Gambia kono, i te a je la dulaa to koteke fo Libya. Woto duŋ saatewo le mu. Bari Gambia sabaa mu tundoo le ti. Faana faanoolu ka a ye sabax. I la maanoo, a ka a fo ko kereŋo ye tiyatuŋo buusi tiyatiyo la. Kereŋo. Sabankoolu la maanoo ka wo fo i ye. I la maani jumaa, i la yakaa maanoo. I ye a loŋ ntolu la Saba Sanjaalu, maanoo bi jee, maani kummaa baa, i ka a fo a ye yakaa maanoo. Yakaa fiŋo bi jee, yakaa koyoo bi jee. Bari yakaa wuleŋo, niŋ ate bi naa moo la, farabuloo bee le ka seera. Niŋ saatewo faŋo maŋ jamfa faroo la, niŋ yakaa wuleŋo bi naa moo la, sanjaanoo kono, siimaŋ koolaa niŋ laawaatoo teema, niŋ foɲosumaa naata, i ka a je yakaa seeroo ka naa. Maanoo le mu i ka yakaa fiŋo, yakaa koyoo, aniŋ yakaa wuleŋo. Mansa maanoo fanaŋ bi jee. Boroboroo bi jee. Sabankoolu la maanoo ko, ali mu kereŋolu le ti, biko i ye mennu taa kereŋolu le mu, i ka tiyatuŋo buusi kunkutiyolu la. Bari ate ka daameŋ kereŋo fo i ye, wo kereŋolu danta santoolu to. Baawo n na santoolu to, kereŋolu be jee le. Bari niŋ i ko kereŋo, kereŋo mu fula le ti, duuma kereŋo aniŋ santo kereŋo. Yoo, ntolu Faana Faana suruwaalu, ntolu ko duuma kereŋo ye jaxat, n ko santo kereŋo ye kojox. Ɲinnu bee ka tiyoo yorondi le. Bari ite ɲinnu meŋ taa, wolu maŋ tara santoo to, wolu be Banjul ne. Tiyoo yorondilaa fula le be santoo to. Santo kereŋo aniŋ duuma kereŋo. Suruwaalu ko a ye jaxat ak kojox. Jaxat wo le mu duuma kereŋo ti. Kojox wo le mu santo kereŋo ti. Yoo, bari Banjul saba le be jee. You have kojox, santo kereŋolu be Banjul le. Bari jaxat te jee, meŋ mu duuma kereŋo ti. Bari kaɲalu be jee le, wolu maŋ tara santoo to. Muŋ ne mu kaɲa ti, wo le mu dirimoo ti. Wolu be jee le. A maŋ daŋ wo la, ɲankaroolu be jee, i te banna jee, suutoo ka a bee ke yorondinaa doroŋ ti, ɲankaroo. Tiloo be duŋ na doroŋ, itolu wulita. I be yorondinaa la doroŋ, i be a bee samba la i la dinkiroolu kono. Ɲaabi tontoolu be jee, wolu buka sii noo. I ɲaa be teŋo to, a be tilelele la, i be moolu yoofii la, i be moolu la feŋolu sika la. Wo le mu i la cabinet ti, i ye mennu bondi teŋ, Banjul diŋolu le mu. I ye suuɲaaroo, i ye wo le ke taa. Sundiŋolu le mu, wolu, ɲinnu le mu bankoo tiɲaalaalu ti, kabiriŋ colonial days, fo ka tuku bii la. Taarikoo be ntolu bulu le, anduŋ a foluŋo bi naa la, anduŋ a bee be fo la le, a be seneyaa la. So santoo to, kereŋo ye tiyatuŋo buusi tiyatiyoo la. Bari Banjul, kereŋo, dirimoo, ɲankaroo, ɲaabi tontoo, ɲinnu bee le ite la tiyatuŋo bee wuure ite koto ye a baŋ fereŋ. Fereŋ. Saayiŋ i ko i ye cabinet kutoo le loo. Wolu be koŋolu niŋ suloolu le samba la naŋ, aniŋ wula kono seewolu, wolu be a jasi la suutoo, tilibuloo koŋolu niŋ seewolu be a sika la, jooboolu be tii la naŋ, i bi naa i be a capati la. Kaatuŋ kuu maŋ ke ɲiŋ doolu la, wolu le duŋ ye Gambia faa. Duniyaa ye kodoo meŋ bee dii n na. APRC mansakundaa bondiriŋ koolaa, ɲinnu le ye a bee yeemandi. Corona kodoo bee, ɲinnu le ye a bee yeemandi. I ko i ye wolu bondi, tana maŋ ke wolu la. I ye mennu samba naŋ, fo wolu mu dankatoolu le ti baŋ? Wolu fanaŋ be a bii la, because tana te i soto la, i be i foɲondi la, i ye taa siisoo kono niŋ i la kodi baaloo. A baraka baake, hello, Italy. A baraka baake, Lieutenant Colonel Marina of Mane Jonkende Fala. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be Adama Barrow le ɲininkaa la, m be a kacandi la koteke. Adama Barrow, biriŋ i ye i la first coalition cabinetoo dissolve, i ye cabinet kutoo londi, i ko wolu ye mansakundaa doo taamandi ɲaa loŋ ne, niŋ wolu ye meŋ wo meŋ fo i ye mansakundaa taamandi ɲaa to, wo le be jee. I ko ite la second term, i la developmentolu be wo campaign le ti. I ko Baara niŋ Banjul teema i be a build la le. I ye Ili Tenda, Bamba Tenda build, i ko Basenkoolu ye ko, i be pooroo loo la jee, tuloo meŋ be siŋ na Gambia, kuluŋo bika le tuloo samba la naŋ jee. Bari saayiŋ wo kuluŋo be tambi la nuŋ Ili Tenda, Bamba Tenda ɲaadii le, wo biriijoo be jee. I ye a loŋ ŋa i ɲininkaa nuŋ wo la nuŋ waati jaŋ. I maŋ feŋ fo jee, bari ŋa a loŋ ne muŋ ne ye a tinna i maŋ feŋ fo jee, kaatu i faŋo ye meŋ fo nuŋ. I ko niŋ i be mansayaa ɲinoo la, meŋ diyaata i ye i ka wo le fo. Bari niŋ i siita, niŋ i ye mansayaa soto, wo niŋ i ka meŋ ke, i buka ke kiliŋ ti, ite mu wo le moo siifaa ti. Adama Barrow, saayiŋ wo cabinet ye wo planoolu meŋ bee yitandi le ko wolu le be ke la i la national development, wo le be i la second term campaign le. Wolu bee kiliŋ ti jee meŋ workta. Anduŋ ŋa a fo i ye n ko, i ka wolu meŋ yitandi le, ka wara i ɲaa koto le. I ye i la karaŋo londoo daŋ dulaa loŋ ne. I ka Angale kambaalu le fo i ye, i ka kayitoo meŋ faŋo yitandi le, i buka chance dii i la puru i ye a korosi baake. Anduŋ i ye a loŋ ne ko, i maŋ ke fast reader ti, meŋ ye a loŋ ko a tariyaata ka karaŋo ke, ka feŋo karaŋ kayitoo bala. I be kodoo bii la, i be a ke la i la account to. I be a dii la i la musoolu la. I be a dii la i barindiŋolu la. I be a dii la i baariŋ musoolu la. I be a dii la i baalu la. I be a dii la i dokoolu la. I ko moo kendoolu le mu. Bari niŋ i ye a dii wolu bee la, i ye doo dii i faŋo la, itolu ka jelu le taa, ite buka wo loŋ. Ite buka wo loŋ. N ko i ye ko, ɲinnu mu financial manipulators le ti. Mandinkoolu ka a fo wolu le ye ko walaa ɲaami. Walaa ɲaamiwolu le mu, i ka walaa ɲaami le. Kayiti leere jamba naani laa ɲoo kaŋ, i ye a nama teŋ, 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 a be ke la teleŋ naani ne ti, bari i bee be ɲoo bala le. I be wolu yelemandi la le, i be 25 ke la doo koto. I ko ite ye dalasoo samba naŋ ŋa a yelemandi i ye 25 ti. I ye dalasoo samba naŋ, i ye wo kayiti teleŋolu wulindi, i ye dalasoo duŋ teleŋ doo koto. I ye muru koteke, i ye teleŋolu yelemandi, i ye teleŋo wulindi 25 be daameŋ, i ye a funtindi, i ko i la dalasoo keta 25 ti, i ye a dii i la. I ko saayiŋ i be miliyoŋ 1 ne samba la naŋ. Ŋa a ke biliyoŋ 1 ti. I ye wo miliyoŋ 1 samba naŋ, ite ye jee le koteke, wo le keta i la, i niŋ ɲiŋ Banjul Boys la. I ye a loŋ ite maŋ ɲinnu loŋ, ŋa a fo i ye le, i maŋ danko. Saayiŋ a file i ye i bee bondi, anduŋ i ye kodoo bee kasaara i bulu le. I ko i ye cabinet kutoo le londi. Wo mu Jawara style le ti. I ye wo le ke teŋ, Jawara style. Niŋ meŋ ye a tiɲaa, i ye a bondi, tana buka ke. I ye doolu samba naŋ, wolu ko, wo doolu ye a bii le, hani be fa nafaa kaŋ. N fanaŋ ŋa a bii la, i ye n bayi, ŋa taa sii, ŋa n na naafuloo dookundi. Ɲinnu fanaŋ be wo le ke la. Because Jawara ka wo le ke nuŋ. N be a fo la i ye naa ke ɲaameŋ. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, baadiŋ forum moolu, Mane Jonkende Fala, UDP Political Bureau Forum. Ŋa ali kontoŋ ɲiŋ sibiti luŋ baa la, May karoo tili 14, 2022, America bankoo kaŋ jaŋ. Ali niŋ ali baadiŋ Bakari ka bondi ɲoo to, ali bulu kaŋ baalu niŋ ali siŋ kaŋ baalu, musoo tamba kumbaalu, bulu faa niŋ daa faalu, maa niŋ faa musoolu. Faamoo keta a maŋ ke ɲinoo ti, komi politikoo be yoorariŋ, propaganda talaata, wo tumoo diyaamoolu ka siyaa, because politikoo be keriŋ, politikoo diyaamoo be jee, propaganda diyaamoo be jee, wo le ye diyaamoolu siyandi nuŋ. So saayiŋ n be n dadaa kaŋ meŋ kamma, wo lemu meeyoo kartee fayolu niŋ chairman kartee fayolu, mennu ka naa, n be paree kaŋ wolu le kamma. Bari waati niŋ waati doo n faŋo si naa ŋa naa kacaa, baawo kuwolu ka ke le, kuwolu ka ke, i ka sayi ka ke. I maŋ ke kuu kiliŋolu ti. Duŋ bankoo la kuwo lemu, moo bee la kuwo lemu, moo bee la kuwo mu meŋ ti, wo mu suuloo le ti. Moo bee la suuloo duŋ, wo mu suula kuu baa le ti. So, wo kamma la, bii n si naa n niŋ ali ye kacaa kuu dantaŋ na, meŋ be Adama Barrow bulu a la mansakundaa kono, aniŋ Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa doo be ke la ɲaameŋ. N be wo le fo la a ye. Baawo ŋa wo doo fo a ye nuŋ ɲaameŋ. A bee keta wo le ɲaama. A ko a ye mennu samba naŋ, wolu le ye mansakundaa dookundi ɲaa loŋ, wolu le ye mansakundaa taamandi ɲaa, niŋ wolu ye meŋ wo meŋ fo i ye mansakundaa taamandi ɲaa to, wo le be jee. Ate la development dookuwo, wo le be second term campaign ke la a ye. Bari i labanta muŋ ne la, ka IEC doku, ka kulloto registration ke bankoo kaŋ. Wo to a mununta ko a la development o maŋ campaign o ke noo a ye. Saayiŋ mennu ye wo fo a ye, a ye wolu bee bondi le. A ko a ye kutamaalu le taa, A ko tapaleyaa niŋ nakare meŋ keta corruptionoo ti, ate soŋ na wo la koteke. Anduŋ moolu bi taa dookuu waatoolu la, aniŋ i ɲanta jii la dookuu waatoolu la, jii waatoolu la. A ye ɲinnu bee fo. So, n bi naa kacaa la wolu kuwolu kono le, aniŋ miliyoŋ 669, aniŋ dollar 500,000 meŋ i ka a kumoo fo State House ɲiŋ waatoolu kono. N be kacaa la wolu bee kono le, aniŋ Badibunkoolu la dankatoo meŋ be Kombo Weleŋara, i ka a fo meŋ ye Moodu Saawo, raji dadaalaa, television dadaalaa, ŋa a fanaŋ moyi a be fara tatatata la. N be wo fanaŋ na kuwo kacaa la. So, baadiŋolu, ɲiŋ lemu kuwo ti bii n be minnu kacaa la, ali se n batu ɲaato, kaatu n be kacaa la niŋ Mandinka kaŋolu la. Kaŋo meŋ ye a loŋ ko ate le mu national language ti Gambia kono, Mandinka kaŋo. Baawo national language mu meŋ ti, wo le moo wo moo wulita puru ka Gambia ɲini ka a mara, i ka diyaamu Mandinka kaŋo doroŋ ne la. Hani audio niŋ i be a bondi la, i lafita Gambia bee ye a moyi, i be a fo la niŋ Mandinka kaŋo le la. Woto Gambia kono bii, Mandinka kaŋo ate le mu national language ti. Niŋ a maŋ ke national language ti, moo wo moo ka update o ke, a ke niŋ i la kaŋo la. Moo wo moo mansayaa ɲinoo la, kampeɲoo ke niŋ i la kaŋo la. Gambia, Mandinka language is the national language. Because baŋ Gambia ɲinilaalu bee, mansayaa ɲinilaalu bee, ka mansayaa ɲini niŋ Mandinka kaŋo la. Woto bravo Manding. Mandinka boŋ.